Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Hain uwch papur 1, cwestiwn 1, a hain canol cwestiwn 10, rhif ac amcangyfrif. Dyma'r cwestiwn cyfan, felly I ddechrau gyda rhan A, rhowch gylch o amgylch y bras werth gorau ar gyfer y cyfrifiad canlynol. Felly, y bras werth, felly dechreuwn ni gyda rhan A, bras werth, ni'n mynd I dal grynu bob darn o'r cyfrifiad I un lle degol. Felly, cygwared yr atebion am funed, wedyn dawn ni'n ôl I weld beth sy'n gyda ni os ydyn ni'n gywir. Felly, meddwl. I wneud y cyfrifiad hyn mor rwydd a phosibl, ni'n mynd I ddefnyddio un ffigur ystyrlon. A cofio defnyddio rheolau curlat. Corlat o ddim, sy'n rhan i'n ysgol, ond y fe. Cromfach, indexau, rannu, lluosi, adio, tynnu. A mae indexau, mae'n rhaid chi fynd y falus yr index, ti fewn y gromfach neu ti fath y gromfach. Ta beth, dyna'r cyfrifiad sy'n gyda ni, Mi dal grynu yr ffigurau yma, felly yma'r 596.3 yn tal grynu I tua 600. Felly 600, ni'n mynd I roi yn lle hwnna. Oddi tano, mae 38.2 yn tal grynu I 40. Na rhif cyfan, na rhif ffigur ystyrlon cyfan. A gosa, a wedi 11.5 yn tal grynu I 10. Un ffigur, cofiwch. Felly mae'r swm gyda ni nawr, cyfrifiad yn ni nawr, o 600 rhannu da 40 adio 4. Mae'n dweithio ni rhannu cyn adio, ond ni angen rhannu 600 gyda ateb y 40 plus 10. Felly newn ni adio'r unna yn gynta. Felly 600 yn ni rhannu 50, ond ni'n lli gweld, ni'n lli symlaiddio hwnna wrth rannu 10 top a gwylod, felly cewn ni 60 rhannu 5, a mae hwnna digon rwydd, a ni'n cael 12 rhannu 1 os ni moyn, neu 12. Wel, 12 yw'n bras ateb ni, a di hwnna'n un o'r atebion, a di, felly ni'n gallu rhoi cilch o gwmpas 12. Cwestiynau eraill o'r un fath. 596.3 rannu 38.2 minus 11.5. Ni'n mynd I ddefnyddio'r un rhifau, ond gyda gweithrediadau gwahanol rhwng ddyn nhw. Felly ni'n tal grynu eto 600 rannu gyda 40 tynnu 10 tro yma. Felly tynnu 10 ni'n cael 30, canslo gyda 10, a ni'n cael 60 rannu 3, sy'n rhoi 20 I ni. Yn y sym yma, mae gyda ni 40 yw talgryniad 38.2, minus nawr y 600 rannu 10. Wel, wneud y rannu gynta, felly 40 tynnu 60, sy'n rhoi minus 20. Wedyn, yn y cyfrifiad yma, mae gyda ni 600 rhannu 40 minus 10. Y rhannu gynta, mae ni'n lle canslod y 10 gynta, felly 60 rhannu 4 minus y 10. A ni'n cael 30 rhannu 2 minus y 10 sy'n rhoi 15 minus y 10 sy'n rhoi 5 I ni. A wedyn, y swm yma, 600 lluosi 10, rhannu dy 40, wedyn y lluosi yn gyda, cyn wneud y rhannu, a wedyn ni'n cael, ni'n gallu ni canslo rhai o'r degau, ond un ar top ac un ar gwylod, ond o'r lluosi'r top, ni'n cael 6,000, rhannu dy 40, wedyn ni'n gallu canslo dy 10, 600 rhannu dy 4, a ni'n cael 300 rannu'r 2 sy'n rhoi 150. Felly gwahanol cyfuniad o rhifau yna sy'n rhoi gwahanol atebion. Na cym ymlaen I rhan B, ni angen cynyddu rhif
gyda 400 o'i werth. Felly, os dyn ni 300 a galw hwnna'n 100, felly hwnna yw'r gwreiddio sydd gyda ni, sy'n ni mynd i alwen 100, a ni angen cynnyddu fe gyda 400. Felly ni angen cynnyddu 400. A mae 400 o 300 yn 4 llosi 3 a rannid yr 100 yn rhoi 15. Felly 15 yw 400. Felly ni'n gallu adio y 15 na i'r 300 a nawr mae gyda ni 104. Ni wedi cynnyddu gyda 400. Felly 100 o 300 plus 400 o 300. Felly 100 plus 400 yn 104 o 300. A mae 104 yr un peth a 104 allan o 100. Lliosi yw'r o, fel chi'n cofio, 300. A ni'n gallu newid y 104 mewn y digolen, felly mae 1.04 lliosi y 300. Felly mae'n 300 lliosi 1.04. 1 am y 100 a 0.04 am y 400. Felly, os y ni angen bersoddi 300 ar log y 400 am 5 mlynedd, wedwn ni, blwyddyn gyntaf, mae gyda ni 300 a ni angen lliosi fe gyda 1.04. 1 am y 100 a 0.04 am y 400. Yr ail flwyddyn, mae'r swm yna, dyn ni, nid ni'n mynd i weithio fe mas, ond ni'n mynd i lliosi hwnna gyda 1.04 am yr ail flwyddyn. Trydydd blwyddyn, hwnna lliosi 1.04% eto. Y pedwerydd blwyddyn, 1.04% eto, lliosi gyda hwnna eto. A wedyn pumed blwyddyn, felly nawr chi'n gallu gweld, mae gyda ni 1.04 am y flwyddyn gyntaf, 2 o'r 1.04 wedi lliosi am yr ail flwyddyn, 3 am y trydydd, 4 am y pedwerydd ac 5 am y pumed. Felly mae 300 o ddigwreiddiol lliosi 1.04 i'r pŵer 5, a chwn ni'n neud e 5 o weithio. Felly cyfanswm wedi i 300 cael ei fusoddi ar log o 400 am 5 mlynedd yw y swm yna. Na ni ddim angen gweithio fe mas, achos mae'r cwestiwn yn gofyn i ni beth i ni'n lliosi gyda. Felly, os byddwn ni angen lleihau gyda 200, y 100 o 300 am y gwreiddiol, a nawr ni moyn minus 200 o 300, felly mae hwnna'n rhoi 98% i ni o'r gwreiddiol a na beth ni angen. Felly 98 allan o 100 yw 98%. Newid hwnna mynd i digolen a ni cael 0.98 o 300. Felly dyna i ni'n lliosi dy am y flwyddyn gyntaf. Os ni angen hwn am 4 blynedd, ail flwyddyn, ni'n lliosi fe ailwaith gyda 0.98, achos ni moyn lleihau. A eto am y trydydd blwyddyn, eto am y pedwerydd blwyddyn. Felly am y blwyddyn gyntaf, ni'n lliosi gyda 0.98 unwaith. 2 waith am yr ail flwyddyn, 3 gwaith am y trydydd blwyddyn, a pŵer 4 am y pedwerydd blwyddyn. Felly lleihau 300 gyda llog o 200 am 4 blynedd a ni'n cael y cyfrifiad yma. Felly cwestiwn sy'n gyda ni. Mae Rhif yn cael ei gynnyddu 400 o'i werth. Mae hyn yn cael ei wneud 7 o weithiau.
yn cynnyddu'r gwerth blaenorol 4% bob tro. Rhowch gylch o ambe a o amgylch y lliosydd byddwch chi'n defnyddio i ddarganfod gwerth ar ôl 7 cynnydd. Felly dyna yn dewis o atebion. Cuddio ni hwnna am funed. Os nawn gynnyddu'r rhif gyda 4% o'i werth, golygu'r hyn y bod ni'n addo 4% i'r 100% roedd gyda ni ddechrau. Felly yn gyfan gwbl bydd gennym ni 1,400. Trosi hwnna i ddegolen, felly ni'n cael 1.04. Mae pŵer yn dynodi nifer o weithiau rydyn ni angen cymhwyso'r cynnydd canrannol. Felly os gylwn ni'r gwreiddiol yn N, a ni angen 7 o weithiau, lliosi fe gyda 1.04, cynnyddu fe 4%, felly lliosi fe 1.04, 7 o weithiau, sy'n golygu ein lliosydd yw 1.04 i'r pŵer 7. Nawr edrych os diwna gyda ni, ac odi dyna fe fyna. Ran ola'r cwestiwn cyfrifwch 4/5 rannu gyda 1/4. Arwch gylch o amgylch yr ateb cywir. Felly meddwl yma, pan yn rannu ffracsiynau gallwn ddefnyddio'r dechneg o newid y weithred o rannu fewn i lliosi wrth flipio'r ail ffracsiwn. Felly, ni methu rannu nhw yn y ffordd yma, felly os newn ni flipo yr ail ffracsiwn, sef dod i fe darganfod y cilydd 4/1, felly ni'n lliosi gyda'r cilydd, nawr gallwn ni lliosi'r top a lliosi'r gwylod a wedyn rannu. Felly 4/4 yn rhoi 16 i ni rannu 5. A mae 5 yn mewn i 16 tair gwaith yn rhoi 15 a mae 1/5 felly 1/5. Felly odi hwnna gyda ni yn yr ateb? Odi dyma fe. 3/5. Pam mae hwn yn gweithio? Pam mae rhannu gyda 2 yr un peth gyda lliosi gyda hanner? Pam mae hwnna'n gweithio? Byddwch chi feddwl yw'r rhain. Pam mae rhannu gyda 3/4 yr un peth a lliosi gyda 4/3? Pam mae hwnna'n gweithio? A gofynnwch eich hunan sut mae 3/4 a 4/3 yn perthyn i'w gilydd. Meddylwch chi am rhain. Chynnig a meddwl am y cwestiwn ola yna eto. Os oes gyda ni 4/5, felly torri stribyn lan i 5 a lliwio 4 yn honno nhw, ar un stribyn, mynd i cwarteri a ni angen 1/4. Felly ni angen rannu 1/4 mewn i 4/5. Sut gall 1/4 ffito i fewn i 4/5? Felly, mae 4/5 yn dod â ni i'r maint yna, sef 3 o'r cwarteri a thymed bach. Felly, 4/5 rannu dy 1/4 yr un peth a mae 1/4 un peth a 1/40, sef 100/40, neu os ni angen gwneud canran, mae hwnna'n 25%. Felly, chi'n gwybod na ta beth. Mae 1/4 yr un peth a 25%. Felly, mae 4/5 yr un peth a 80%. 4 mas o 5, rhywun bethau 8 mas o 10, felly 80%. Sawl 25% sy'n mynd mewn i 80%. Felly, tabl 25 yn 25, 50, 75, felly yna 3 a thymed. Felly 3 a thymed bach. Felly chi'n gweld yn weledol beth sy'n wedi digwydd. A wnaethon ni weithio fe mas yn y ffordd ffurfiol yn y sleid blaenorol.